Hai kawan, selamat bergabung di Raden Mas Sigit ADI Channel. Kali ini saya bersama para sahabat saya, Bro Arianto, Bro Opik, dan juga Bro Ardi, melakukan perjalanan ke air terjun Waikalam di kaki Gunung Rajabasa, Kabupaten Lampung Selatan, tepatnya di Desa Penengahan, Kabupaten Lampung Selatan, Provinsi Lampung. Bagaimana keseruan kami menyusuri lembah kaki Gunung Rajabasa? Simak terus video ini ya kawan. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik like, comment, subscribe, dan juga share. Perjalanan ini kami lakukan pada bulan Desember tahun 2016 yang lalu. Jika kawan hendak ke sini, aksesnya sangat mudah. Hanya sekitar 15 km dari kota Kalianda atau 16 km dari Pelabuhan Bakauheni, kawan sudah dapat melihat pemandangan alam yang memanjakan mata dan sejuknya udara pegunungan saat menuju ke lokasi air terjun Waikalam. Sebelum melanjutkan perjalanan, kami pun singgah di Desa Pasuruan untuk melengkapi bekal konsumsi kami selama di air terjun nanti. Sepanjang perjalanan, kawan akan disuguhkan dengan jalanan yang menanjak dan dengan panorama alam yang memanjakan mata. Kami menempuh waktu sekitar 1,5 jam dari pusat kota Bandar Lampung untuk sampai di Desa Waikalam. Kami masuk melalui akses pintu utama dari Desa Pasuruan. Jika kawan hendak ke sini, selain melalui Desa Pasuruan, kawan dapat melalui Desa Gayam, Kecamatan Penengahan. Dari Desa Gayam, kawan dapat melanjutkan perjalanan ke Desa Banjarmasin menuju Desa Waikalam. Mulai hanya pas untuk satu mobil ya. Masih semangat. Semangat. Dengan waktu tempuh sekitar 15 menit saja dari Desa Waikalam, kami pun akhirnya sampai di parkiran yang pertama yang khusus dipergunakan untuk parkir kendaraan roda 4. Jika kawan kemari dengan menggunakan kendaraan roda 2, kawan dapat melanjutkan perjalanan hanya beberapa menit saja untuk sampai di parkiran yang kedua yang sekaligus merupakan gerbang utama air terjun Waikalam. Di sepanjang perjalanan, lagi-lagi kita disuguhkan dengan pemandangan beraneka ragam tumbuhan seperti kakao, pisang, dan juga pohon durian. Tak ketinggalan pula suara tenggeret yang saling bersahutan. Semuanya semakin menambah khas suasana alam. Dan akhirnya kami pun sampai di parkiran yang kedua yang juga merupakan gerbang utama di kawasan air terjun Waikalam. Cukup dengan membayar 5.000 per orang untuk tiket, Rp2.000 untuk parkir kendaraan roda 2, dan Rp15.000 untuk parkir kendaraan roda 4. Kawan sudah bisa menikmati sensasi alam yang luar biasa di sini. Dari parkiran yang kedua atau gerbang utama, perjalanan dilanjutkan menuju air terjun dengan berjalan kaki kurang lebih 15-20 menit, menyusuri jalan setapak yang menurun cukup terjal. Kemiringannya bisa mencapai 75 derajat, bahkan lebih. Cukup menguras tenaga bila kawan naik dari bawah nanti. Di salah satu sisi ruas jalan terdapat sebatang pohon dengan tulisan tangga jodoh. Entah maknanya apa, tapi istilah tersebut cukup menarik perhatian pengunjung yang datang ke sini.
jalan setapak ini telah dibantu dengan susunan kayu yang menyerupai anak tangga. Jadi, kawan tak perlu khawatir untuk tergelincir. Tapi tetap hati-hati ya kawan, apalagi jika datang ke sini setelah turun hujan. Seperti kami yang datang ke sini setelah turun hujan. Beberapa ruas jalan menjadi sangat licin. Di sisi tepian ruas jalan ini terdapat beraneka ragam tumbuhan dan pepohonan yang menjulang tinggi dengan beberapa hamparan batu besar dan tebing batu. Untuk mencapai air terjun ekstrim, pemirsa, hati-hati jalan licin. Kita udah sampai di air terjun Waikalam. Air terjun. Bung Opik, apakah Anda lelah? Lelah sekali? Itu bawa apa? Arangnya. Kita sudah sampai di air terjun. Lumayan jalannya curam. Oh, di sana sudah. Oh ya kawan, nama air terjun Waikalam sendiri diambil dari sebuah nama desa yang terdapat di sini, yaitu Desa Waikalam. Sedangkan dalam bahasa daerah Lampung, kata Wai memiliki arti air, sedangkan Kalam memiliki arti batu cadas. Kami pun akhirnya sampai di air terjun Waikalam. Perjalanan yang melelahkan seakan terbayar saat kami melihat air terjun Waikalam yang tumpah dari ketinggian. Udaranya yang segar dan kejernihan airnya seolah mengembalikan kesegaran tubuh kami.